Halo guys, kemarin aku dapet goodie bag banyak banget dari eventnya YouTube. Kita sekarang mau unboxing dapet apa aja dari YouTube. Oke, pertama kemarin aku dapet goodie bag ini dari YouTube. Kita buka apa isinya ya guys. Beneran ini aku gak punya ini karena mahal banget ya kan. Beneran kan ini mahal banget, aku gak punya. Makasih YouTube, serius ini dapet ini. Warna hitam guys, lucu banget. Warna hitam dapet, cantik banget. Terus dapat apa lagi? Nih, dapat ini juga dari YouTube. Oh, tas lucu banget guys. Tas buat staycation, bisa buat staycation, buat mudik ya, traveling, bisa. Lucu banget, bahannya bagus, tebel. Makasih YouTube, cakep banget. Masih ada produk lainnya juga, cek part 2. Jangan lupa subscribe, bye bye.